Nos ta pará na e bòrchi ku ta indiká kuantu persona muri den tráfiko durante di e aña ku e bòrchi ta indiká. Lamentablemente, awe tin ku kambia e sifra i hasié un sifra mas haltu ku loke tin pará na e momentunan aki. Ya ku a tuma lugá un aksidente na Gato ku resultado ku un persona a fayesé. Bosero polisial tin mas detaye. Awe mainta mas o menos dies pasá di seis, nos a risibí notifikashon na sentral di polis di un aksidente basta grave ku tabatin riba wèg na Westpunt na altura di Gato. Mesora nos a dirigí algun unidat na e sitio i for di investigashon a bin sali na kla ku un vehíkulo, un outo di famia, a sali for di den e bario di Gato i subi wèg na Westpunt direkshon di retònde Yubi Kirindongo. Einan tabatin un vehíkulo, un pikòp, ku tambe tabata koriendo riba wèg na Westpunt, tambe den direkshon di e retònde Yubi Kirindongo, i den momentu ei a bin un impakto entre dos vehíkulonan aki. Pues e pikòp lo a dal den e parti patras di e outo di famia, ke konsekuensha ku e personanan, tur e personanan ku tabatin den e outo di famia a resultá heridá i un di nan, un yu hòmber ku tabata sintá parti patras den e vehíkulo aki a bin pèrdè su bida. Den aksidente aki, e faktor velosidat ta un ròl ku polis a haña di informashon? Bon, esei ta den investigashon, pero tur kos ta indiká si ku mirando kon e impakto a tuma lugá, Ta trata kinanan di velosidat tòg haltu, no opstante e echo ku dunamentu di preferensha tambe a hunga un ròl den esaki. E situashon dje tres víktimanan na hospital sa konta ku nan salú? Esei no ta konosí pa nos ainda kon e situashon di e víktimanan ta, pero investigashon i tambe departamento di tráfiko ta realisando den momentunan aki. Loke nos a komprondé esun di e pikòp, e shofèr di pikòp si a sali ileso. Ta kuadra? Sí, esei ta bèrdat. E shofèr di e pikòp no tabatin slanan di gravedat, pues el a sali ileso for di e aksidente aki. I a konfiská e pikòp pa investigashon. Nos a tuma nota di dje riba kran di polis. Sí, e ambos vehíkulo ta wòrdu a wòrdu konfiská pa asina ei e investigashon di parti di Departamento di Tráfiko por wòrdu realisá riba nan. Semper e konseho ta pa uni tur ban poko poko den tráfiko. Pa Telenoticia, ami ta Injomar Schoop.